kardom. Kadokave aphan sitame jutang kachinghon akardom, lapen nelitum Karbi Anglong Live pen sitame kardom pajir ponlo. Patumi pen Taralangso People's Hall along kep angdeng Karbi Jutang Asong mate KCS ahin pen chongmaipi pado ponlo. Patumi abangke havartin atum aphan reception ajai mek deng ponlo. Lapen pini pen ke chongmaipi labangso conference sitame pado ponpo. Kadokave pen 34 KCS havartin pen nangchetongdun maiphu pen chenglok maiphi, don maiphu maiphi pen chenglok kadokave nangchetongdunlo. Lapen pini alohi sarpo aman pen nangchetongdunji Doctor Tuliram Ronghang CEM, anparta Art and Culture EM pen chenglok, lapen tokbang atum, research atum, Doctor Dharam Sing Teron pen chenglok, abarim KCS kongchunbang pen chenglok, abarim maiphu pen chenglok, lapen KCS amahang apathek kongchunbang amaiphu atum pen chenglok, lapen Karbi Recho, Dimoria Karbi Recho pen chenglok, abarim UPDS KNLF pen chenglok, kadokave atum sena nangchetongdunji. Lapen pini adap adap abangke alanglitum Rangsina Sarpo akumlin alongsi milur ikai lapen lama sitame kangthur ponpo. Lasi labangso chongmaipi along abangke jasemet non kedobom maiphu pen kongchunbang pen chenglok, kedo-an Central Committee angbong isi chingvai chingsai pen reshuffle sitame angring dolo. Komatsi puthot akimi amaiphu kongchunbang vangji ne labangke non kevangji apor si thanpo, si labangso amohor sitame avideo nanglitum nanglangdun iknang. Kelang tu ni. Kelang tu. La ningkan ha atum milu kai ke lapen hala lekhe kai ke. Lir ta do, lir ta jaman ke. Alam dei jo, nang sina sapo. Jo, pini an, jo, pini ajo. Nang ban nang taram, nang taram. Pini nang taram, puna, puna, nang taram, puna. Pi aman nang pele ma, pi apeng nang pele puna. Pi nang taram, pi nang taram. Jo, aman nang pele, apeng nang pele, mata nang pele, pon nang pele. Jo, pharo alam kali, suri alam kali, ari alam kali, ari alam kali, hu apran kali, hu amoi kali. Si nelitum Karbi Jutang Asong. Jo asek nangle pusi ajang nangle pusi ningkan asek ningkan ajang. Jo nelitum jutang keklem rap alunsepo do-an, alunsepi do-an, jutang akuru do-an atum pen. Jo jutang amo, jo bat amo, porom amo, puthi amo, nelitum kachingvai doji, kachingsai doji. Si nang arni se ko arni se arni. Nang iru nang sina sarpo nang sing jeng aphan long jeng aphan nang apin khan nang apin lar ateng. Te pirthe kedo adak pirthe adak kedo ni adak kedo Karbi aso aphan kardang aso aphan. Jo porom than nangji, puthi than nangji, lun than nangji, kan than nangji pu labangso ateng pensi ani siang kunang lam nangki si jo netum Karbi Jutang Asong atum. Jo pirthe sining ru riti kan Karbi akhei kereng bomji aphan. Jutang netum keklem pon, jubat netum keklem pon, porom netum keklem pon, puthi netum keklem pon. Si kechokche ason an, kele ason an nang lutun akuru nang iru nang sina sarpo. Nang anso sing nang pari tum, nang pari tum, sing jeng, nung jeng, nang biji duk nang sarpo atum seta. Ani siang kunang atum alam lo, nang kilo. Si nang pirthe adak kedo, nirlai adak kedo. Nang sophai an, nang sophai an atum, nang kor atum an, nang mo atum an. Jo porom keklem aling seta, puthi keklem aling seta. Jo, tikuk nang piduri, temang nang piduri, ningri nang piduri, ninglang nang piduri, ninglu nang piduri, abe nang piduri. Si anso si keklem aling seta, aling chingki aling seta, chethan aling seta. Lam chedon nangji, kechedon nangji, lam chechap nangji, kechechap nangji. Lam chechap nang te, kechechap nang te, kuve chap nang te, nangji, bisa nang nangji. Aputhak jo pirthe nang. Jo pirthe adak, puthi adak, ningkrang adak, sisa adak. Si jo labangso abang jin, labangso abang krok. Aman nang pura, nang pura lo si jo. Labangso abang jin, labangso abang krok. Jo puthi adak pen, puthi adak pen, ningkrang adak pen, sisa adak pen ni. Amen nang taram lo, mo nang taram lo. Si keklem aling, kedam aling, anso nang pintu, si nang pirthe, nang puthi. Nang henlo jo, pinchong abang, pinthe abang. Nang henlo. Jo so kerai alam, su kerai alam, arbung kerai alam, ate kerai alam, mongri kerai alam, pat kerai alam. Aputhak jo nang. Ani siang ko, ani siang ni nang. Pirthe kedo Karbi atum aphan. Nang henlo, so kerai abang hempu, su kerai hempu. Angkung tin, angdeng tin along ta puthi aphan, puthi aphan. Itum amen nang angkok, angkok. Si anso si jo. Si nang pongchin aso tame, nang mokok aso tame. Nang po lo, nang phe lo, jo pilu ke nang paklong tangte. Ani siang ko nang porom do, nang puthi do. Jo mo, sang ta nang thanji, li ta nang thanji, mo athik nang thanji, ave nang thanji. Pu labangso ateng jeng tum. Athik nang than non, ave nang than non. Mek nang thanji, mek nang thanji, nang so ketok thanji, nang mek ketok thanji. Si nele thom nang kedung, nang tur kangkun, nang tek kangkun de arnam. Lamki lamphong saikun saidak de arnam. Bongkrok anam di kumalo. Sosa morsa avelo, peklem mesen tamasi. Lasi, ilitum amei aphan chorolo, ilitum non rasa sarpo aphan kethok, la kechengsi laso asai anke non dak. Tong ke. Lasi, to Chinthong phi tu. Milu tai ma. Milu ta dalam, milu ta cepat. Lasi, ilitum ning hal ta bang milu. Laso phi dam tu na, apa ke tirim kethok lo? Sela tirim kethok adim lai, kethok dam tu na. Ding ong siya, ma ding ong siya. Nang sama lo ma bindu. Oh. Chok, chok. Selang lepas ini di sini report ini langsung tirim kethok along kejapon ji aphan. Lasi aphrangsi ilitum Jutang Asong adum maiphu akehai Komsing Bey aphansi aphrang poho pen kachephan chunir. Lasi alangphan laso tirim kethok kepangcheng machun lapen ilitum machun ba atum chedondun i pachunir. La chunbang kaina chunbang bi tum tu dine mo. Dei, nangtum nangplangtang, nangplangtang. Dei, nangtum. Dei, nangtum nangtum ki. Yo, nangtum, nangtum, Yo, yo, rap, rap, pini ani ke. Tirim pano, teram pano, pano, pharo, pano, suri, pano, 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 suri kali, pharo kali, ari, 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 pano, ari. Yo, na, ari, siya, pano, siya, nang. Anta non itum chingvai ita, itum nangtum committee asonsi tekang nangphan, itum ta, Tiring keme, Terang keme pura, nangnong keme, nangthang keme aphan si, nangnong keme, Terang, Tiring, Terang parlo, ihun ave, arve ave, tumi ave, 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 ihun ave, mesen ave pura, nangnong keme, nangthang keme, chok teli le pura, prem kita mata, ahem ari anta, arjung pinona, diri pinona, bupi bang pinona, so pino, su pinona, so pino, su pino longle si. Ingsi lo hala ki. Laso abang ingsi lo. Itu dia farman lo hala. Mane mane dukok hai. Mane mane dukok hai. Mane tum. Thekai, thekai. Thekai, thekai, thekai. Thekai, thekai. Lapu bi. Acha beng sek. Nang, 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 nang. La, kadokave farman lo. Alang, alang, alang. Okoi. Hor lang, hor lang. Hor lang, hor lang. Horpo ave, hor lang ave, pernah. Horpo, hor lang, horpo, hor lang. Bithom tu. Horpo bithom, hor lang bithom, hor lang bithom te. Bela. Arak. Arak, arak bithom, bithom. Jala lang. Mi ave, lang ave, chote ke, jin ke bana. Mi, nangli, nangli ke. Oh, teri. Jena arnam lang namani lang namani ke yo. Beng chili, armi chili, horpo chili, horlang chili, arak dhir chili, mi lang chili aphi ke. Yo, kecho anta ke jin anta alam ave ke ave pernah. Cho de ke jin to cho non to jin non te nang tirim tiram plang dam atum arnam ani plang dam atum ke ho. Lasi keklem kedam. Inghun dona arvi dona dipli here dona lasi. Nangnong jume nangthang jume aphan inghun sajak arvi sajak dipli here sajak. Lasi kebi kethi apli nangpar atum seta. An keklem kedam aning pari angthen pari amek anu nangpari dona te nang dekong orang. Mi kereng ke pinang ne to. Ha? Mi kereng ke pinang ne, athe akhor do koi to. Mi kereng. Muthe. Muthe me ave lang ave pedan. Lang me me. Me puphe lang puphe. Lang abang pinang ita mi amat. Mi kunang lo, mi kunang. Lam pete lo. Ilitum Tiring Thongkre aphan, laso dunthu, laso cycle lo, ilitum alama, kan ilitum laso alama, laso aphan, akaprek kailo, ta ilitum jutang asong, amei pu, amei lasi, alama, pai dari pu, lasi. Kadokave, non sitame laso, kepada kan change aphan ilitum change lo. Lapu thek kamera Tangte, tangte. Karbi Jutang Asong achongmeipi, pini lama kangthur, lama kengri along chepamei rapet Ilitum dun meiphu akai Humsing Bey, kongchunbang Bidya Sing Rongpi pen chenglok, Tiri Amei along klem rap, chunbang do-an, bangphu bangphi do-an, havar amei tin pen kevang, meiphu chunbang pen chenglok, jutang kachinghon akorte ingjir do-an, lapen chupha pangjang pharman bangphu atum do-an, lapen Langchari pharman bangphu atum an, atum kadokave aphan neli lapen Karbi Jutang Asong Tiri Amei ahin pen jutang kachinghon akardom nangpajirilo, kardom. Ilitum vangbom vangbomsi non an 48 angdeng mahang kethek arnilo, lapen 10 angdeng itum asong achongmai pilo. Si pini ilitum chepamai longlo, lake ilitum akopai. Lasi ilitum mangponlo, ilitum alama alir, lake sining alir ason. Sining alir keprai pupe, sining alir kejut pupe. Sining alir kaiketa doverji, lasonthotsi Karbi akhei ta pirthe sining ruritik an rengverji. Labangso angthek si ilitum ponlo. Lapen ilitum ke jutang aso, jubat aso, ilun do, elam do, mirdong prakso do. Jasemet pet riso ejang atum jutang amo, jubat amo, porom amo, puthi amo keklem kedam, labangso isi jutang thek ason pen abangke ilitum chengburuk si parjaponlo. Lapen ilitum akhei ke hakon ni pen sita chutuki chonghoi akhei pinak. Si ilitum tiki ahut kanghoi ahut ili thengthe sok labangso kache-ora upri uthung labangso kehung-i aphan si ilitum bapthili halaso pen nang-en. Si labang ilitum akhei along isi arisim pen ason, isi jutang arisim ason si ilitum chongponlo. Lahelo ilitum lama along itum angthek kepipon ke. Lasi kevangjilang arni ilitum alama alir asonthot, pen hadak kapadonpon ilitum angthek asonthot, Karbi akhei pirthe sining ruritik an kerengverji aphan bangphutin jutang klem abang atum ning isi, ingthin isi do pen ilitum klem rapet, dam rapet, chingkipon rapet, chethanpon rapetlo pulo tangte ilitum labangso asong lapen song alama along kapadonpon ateng ilitum pichunpon unpo pu ning thelo. Si puthot nanglitum kadokave aphan pini pen kechengponji labangso kep angdeng angthun angthun itum kachingvaipon along nanglitum kadokave sita ning aklong chepaningding pen ilitum chingvaipon lonang, chingsaipon lonang, lapen ansose pirthe sining ruritik an Karbi akhei perengbom lonang pu arnam pharo along neli hovang hangsi neli lama kangthur alamthe abang singdon-iklo, kardom. Choro, kadokave apharman pen ilitum amei phu akhai Sondro Sing Kro aphan neli chorolo, itum aphan lama kapangthurpi lapen ke lama kangthur alamthe itum aphan parvilong apot. Lasi pini kecheng asai, la lama kangthur asai ta la-ansi itum ingtonkoklo. Lapen laso aphi thengpi arong rong ni kevan dopon keji do tahong, lasi la meiphu akehai lapen ne idun detpo. To tangte ladak amatlo. Lasi non thengpi arong keji abang ke ilitum meiphu lapen kongchun abang. Lasi alanglitum banghini aphan kedam along kadokave ta kecherapdun aphan choningri. Inar real pen buko ho. Lasi ke, lasi ke. Kechan dap lo. Acha ta cholo tiko. Chiri nang. Ya, tukok ji. Jo, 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 telang. Lang pacham. Lang jam, khorning la. Oh, ngeri ho. Kita ili Dilip sida. Khorning ho. Pia thengpi arong. Dalang tu nang ho. Dula. Nomor ikan ke ho. Chingrumpet ra donangji, kachisong alongsi, doji hidi dam apot kali. Chingrumpet ra donangji, kachisong alongsi, doji hidi dam apot kali. Longri non pini, kavelu kasingri, longri non pini, kavelu kasingri, rakama bando chimasi. Thurlo nang pini, longri raikomji, doji hidi dam apot kali. Chingrumpet ra donangji, kachisong alongsi, doji hidi dam apot kali. Chingrumpet ra donangji, kachisong alongsi, doji hidi dam apot kali. Longri non petheklong, dosan chongsan long, senetang aphok long, Radha Maiti along, netum henlo longri raikom. Sita longri kenan, adui ahoi chekombom. Sita longri kenan, adui ahoi chekombom. Longri aseng chekomrong. Longri aseng chekomrong. Chingrumpet ra donangji, kachisong alongsi, doji hidi dam apot kali. Chingrumpet ra donangji, kachisong alongsi, doji hidi dam apot kali. Longri non doji, kapamanghu alongsi. Longri non doji, kapamanghu abidi. Sita nangmanghu dunji. Vanglo nang hemari, vanglo nang duhuiji. Vanglo nang hemari, vanglo nang duhuiji. Lodun nang ahok aloti. Lodun nang ahok aloti. Chingrumpet ra donangji, kachisong alongsi, doji hidi dam apot kali. Chingrumpet ra donangji, kachisong alongsi, doji hidi dam apot kali. Sita longri kenan, adui ahoi chekombom. Sita longri kenan, adui ahoi chekombom. Longri aseng chekomrong. Longri aseng chekomrong. Chingrumpet ra donangji, kachisong alongsi, doji hidi dam apot kali. Chingrumpet ra donangji, kachisong alongsi, doji hidi dam apot kali. Doji hidi dam apot kali. Doji hidi dam apot kali. Kardom. Kardom. Pirthe nangkahache Karbi Anglong along, Khristo Bhikho Rong Aje pu amen kachetong. Pirthe nangkahache Karbi Anglong along, Khristo Bhikho Rong Aje pu amen kachetong. Karbi jutang badaso, pirthe sining tingdang lo, pirthe amat ajoine pirthe alo, pirthe nangkahache Karbi Anglong along, Khristo Bhikho Rong Aje pu amen kachetong. Lapen kachopha alohi Surjya Rongphar kehai, lapen ke ilitum kachopha alohi lo, asong along meiphu barim, lapen ke kongchuma barim atum. Lapen do-an dak kachetong aphan bangphu korte atum, ijir atum. Lasi mei kepha lamthe ke do kalilo, mata neli thanlo. Ke jasemet pet pini non laso kachetong abangke, labangke ilitum jutang asong amahang kethek arni katalon. Ilitum ajutang ningkan 1997 aningkan amahang kethek pen pini arni an abangke ningkan 48 lo. Lasi laso arni amahang kethek arni si itum pini katalon si laso amei padolo. Lapen laso amei along pensi non itum kapadoponji lake kep angdeng jutang asong achongmeipi. Laso achongmeipi ke dak pensi ingpupon pinpo, lasi lapuson alam pen amatsi nangtum aphan ladak laso amei itum kephai-iklo, lasi amei kepha lamthe lamthelo, lasi kejutlo. Seta laso aphan, laso aphi itum jutang asong adun meiphu kehai do, Khumsing Bey, si alangphan ta dak hongjai along vang pen ladak amethang anghoi kaching aphan chongrilo. Jutang asong KCS pu abangke Roy Enghi lapen Lunse Timung atumsi kechengcheng. Labangso aphi second abangsi neli ke chunbang, mane secretary kedodun. Laso pen neli ahut keklem rap kedam rap lake Pari Rongpi president kedo ke seta alangli ningduk alam ilitum aphan o kangbulo. Non alangli karjong chomrong me chomrong so pen le ilitum aphan bidi sore ipap pibom lonang. Alangsi alangliphan choningri chot thekchotpo. Lapen isi alam abangke kopi apotsi ilitum cultural society pu isi seng nangkok. Labangso alam ke nanglitum kadokave ta chini holo. Aphrang ke ilitum a-Karbi aphan school along kedun ta methang apindeng sumpoti longle. Ahom atum iphlungjui titi. Labangso alam ning dolang Phuloni school along Karbi pimar atum methang a-dress pen school dunlo, seta haladak master atum nangphlung-et titi. Labangso kachebohongdun kecheng ke non ilitum along avelo, Bidor Sing Kro alangli ta kachedandun abanglo. Pi apotsi nelitum apindeng sumpot pen nelitum pi apot charlidun longledetpo pu laso kachedandun abanglo alangli ta Phuloni along. Lason athaksi along along dolo laso ahut ke. La Karbi Cultural Society mate KYF halaso ahut jutang jubat ilitum lason avetik ke ilitum akesung do. Halaso ahut ke bang along Durga Puja alongsi kachethordun ke-ong ilitum. 1970 aningkan lapen ke 1968, 69 along neli ta Nagaon ningkan throk bak kedo ahut ta neli theklonglo. Karbi Anglong asor kedo-an ta la puja kachethordun. Ingbo abang ingbo titi. Halaso ahut nelitum kamatha lapu-an ke chokchelo pura langdun dak ongsi nelitum parokha ahithi along ta nelitum parokha ahithi pen parlongle pu nelitum bus ta khangdundunlang halaso ahut. Puja nanglelo pulote halaso ahut ke ilitum a-Karbi pimar atum kangbo ta do-olo. Lapen thang akam ave la jopangthang dodun pon ke bek-i mekthu. Lapen isi alam ning dolang. Doboka along ta puja patilo, laso ahut nelitum parokha lapen Dengaon parokha lapen Risomar Karbi Anglong atum dunlo. Amat haladak puja kelang pu amat me ichon me ichon ma nua Karbi Anglong abang nangdun tengne. Amat ke parokha nangchelelo, anke ladak chi hisap lo avedetlo, inut avedetlo, moi konatlo ma pu. Kanong Timungpi pusi pu halaso ahut. Kanong Timungpi labang ke Doboka alongsi inutsi kelangdun ingni relo me-ilo haladak nangthurdun tengne. Lasi Dambuk Timung pu ke achiklelo amat la torch tini battery a-torch cheponlok pen akeng pen dak parokha pen ha Doboka an chingthum dam. Bahak keme halaso thang thithi haladaksi inutvet totlun. Chethek aplongsi chevanglong. Sita non along mason son dang pote lake chevanglongji ta kha avelo, va vanglongji sita akimi avedet tahai pu. Lapu-ansi itum matha nangji. Halaso ahut lason dopiklo, nelitum ta Nagaon along ta lasonlo, nelitum ne Nagaon ningkan throk lang apot kedo haladak aningkanvang apuja ahut ta neli theklong. Ahom atumsi nangputhuset, nangtum Karbi Mikir pusi pu ho halaso ahut. Nangtum Mikir atum, a-osomar atum ladak pi akamlo lapu-an le chethordun areret me-i methupo. Ahem chethekdun longle, kedam ari chethekdun longle seset. Laso abang chelang un thati pu ta neliphan ta nangpupu. Neli ke inutvet mune halaso ke party ta avedet. Lasi penang an chepeng asonlo halaso ahut kechelangdun pule thalo. Sita halaso ke thangta thekthe. Lapu langdun chodun avelo, o kalanglo, hala ta atum Karbi atumlo, hala ta kalanglo pu ilitum a-dress amatsi belek jam apot prekjam abang pen. Laso ajoksi chechini. Lahai an ta Karbi lo. Tivar Council, Karbi Anglong Autonomous Council EM Tuliram sir lapen a-whip akwang, abangphu, abang kehai, choningrilo, kardom bak pensi ne lam than ta thekthe item do. Bonta pini pen ladak kasprong pen ne kethan alam pu lahelo. Karbi Anglong ba Dimra ba ne ta Karbi ta Karbi netum ta kamethar ke Karbi ke isidetlo pusi ne thantanglo, ango ta thanlong nang ta thanpo. Lasi ladak kaskeng nangpo, budi sere pen, budi langsam sere langsam pen kachethan pon ajo pusi ne la Tuliram sir ajo si ne kardom apajirsi la-an halahelo ko pusi non Rongbong pen la jir arlo ba pepo ne ningkangsam asuri suri kardom pajirsi ne ladamso ithe pen baso de si la-an so pu so si ne thansi ne lam so si ton ko kardom. Chomaipi amei lapen ako Karbi Jutang Asong mahang athek laso karcho arni amei, mei chari pon nangpu kahai Kro Sangho. Pen bangso amei along sitame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen thu ilitum along sitame thu Dumra Recho Holising Ronghang kehai, lapen anparta me dak pini nangchetongdun abarim Karbi Jutang Asong meiphu lapen kongchunbang atum an, lapen thu ilitum dak non kibom Jutang Asong dun meiphu Umsing Bey pen chenglok kongchunbang pen anparta me kaprek kaprek chunbang atum lapen Ilitum along nangchetongthu MAC akehai atum an lapen anparta me kechophapon alohi Thapbangjang pen chenglok havar amei pen kevang pharman bangphu atum, meiphu kongchun bang kadoi atum anta kardom lapen kechoro pajirlo. Lasi kaningje dunji ason avelo, neli kaningje lo, pu aphansi CM sir aphan kaningje nang pusi chesik dun. Pu aphi sitame men sung tu lo ya. Lasi kaningje dunji alamthe abang ke lahenlo, ilitum pen pu chethan bomlo, Karbi Jutang Asong alamthe, jongsi ningje tadi pute Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan nangle rong ti, atheke Rong Aje si nangdo papranglo, laso abangpi abangsi itum Karbi Jutang Asong nangsenglo. Pu aphi sitame halabangso Rong Aje nangkepado kecheng pen alamthe mo het jong itum kro sang kethan. Je ilitum kopi apotsi pado nangkok ma pu alamthe ke phurkimo ilitum chinilo, non aphi aphi halabangso phurkimo pen chevansi neli non pini arni an nangkele. Ilitum pindeng sumpot pen chenglok jutang jubat ilitum puthot kachingthum dam, kachiri dam, kachihumri dam. Halabangso nangkedolongpo abangke ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje pen nangchenglo, aphi aphi ningkan phli aphi Karbi Jutang Asong amahang patheklo. Halabangso nangkedo pensi pini ilitum dak kachetong methang apindeng chingthai nangji dei pulotangte, pinsomar atum ta methang ajutang kopima kedo apindeng do-an itum chingthang long-et nangkedo nangkachihum. Bangso thaksi so-arlo atum sitame methang apindeng sumpot nangji dei pu jongsi lamthe pale rong lo pute, koloson apindeng amang ma, so-arlo atum apindeng amang ason dopik, hala amang ke pen chenglok, hala ahi ketur pen chenglok, apekok apini asta ason dopik, arni ni thelo. Tebon tame la nangkechan longpo abangke halabangso Riso Nimso Rong Aje nangkebi pangcheng. Lapen aphi thu Karbi Jutang Asong amahang kepathek pensi labangso keklem kedam kachihum alon alir kipi non abang ke ilitum aphrang ke pini pekok pusitame pe sarpi pe jangphong ba pini sitame aki-ik pen anpar ba kekrung klang ke ta non abang ke a-fashion pura thu kedun. Pini pekok ta non abang ke kaprek kaprek ahon pen chenglok kopima alir aron kipi ta do-etlo. Pu aphi sitame laso angbong ilitum ining chibi nangji ke lahelo je itum traditional dress pu jongsi pu pulote hako amang, hako koson alir, a-color. Halaso abang phovek si traditional dress puji. Dorok non neli chingchoi dong achoi. Ba bo pen nangke dak nangkepi nangkeron achoi. Lake itum traditional dress pu itum pudam un-e lake. Karbi amang isi hini pajun chonglo, a-jacket kechongdet, amatsi Karbi achoi pusi kipu. Labang ke itum traditional dress ba Karbi apindeng sumpot binong lo pu itum labang ke jongdam un-e. Jongsi Karbi apindeng sumpot binong lo pu achoi hon thorvek nangpo. A-color ta songkhom tira si luchotji hala lo ba pu nimsopimar atum chingthang. Pekok pusitame lason thanglo. Non ke nangli pini ta akelir, ake-er, akelok, ajat alir ta thang-etlo, chingthang-etlo. To hala ke keheno aphan la fashion lo, la akimi kechelar dun amang lo to ta me traditional dress pu jongsi pu pulotangte pini amang, pini hala color alir di hala abang ke hako ateng do nangpo ba pekok do nang isun nangpo. Hala aphansi nangpo. Sitame non abang ke itum lapunon lapunon tame kangdang ponlo pusi modern si sa fashion laso apindeng sumpot ta dolo. Sitame traditional jitu hako pen itum nangchingthang bom nangthak bom hala abang terang dokok. Apotsi lahai nangchingthur ba lahai nangkeplang abang ke itum Karbi Jutang Asong lo, Karbi Riso Nimso Rong Aje lo. Lasi halabangso abang itum angthun vanbom, akimi larbom pusitame ahokpet kopima alir along hala abang ke itum isi a-control ason ke ba isi a-authority ason do nangji, lapu abangsi kechok, labangsi kechokche pu abang ke itum angdeng ahoi dovek nangji. Lasi halabangso abang ke Karbi Jutang Asong pensi dengpon nangpo pu alam thelo. Lasi ako isi Karbi Jutang Asong pen isi kedengpon poho alamthe ta dolo, je ahut isi ke kosonma poho abang ta bhari pak thakpo, ingtip sor sorpo, ako roi chen chen. Ta dopiklo, non ta dobomlang, aphi sitame hala kechokche, heno, kertang, pu ante, Karbi Culture Society pen paklang, itum Karbi Anglong Autonomous Council pen tame, itum a CEM Doctor Tuliram Ronghang kangni, isi along itum cheparai pon tata. Handloom and Textile EM aphansi pulo je pachek ra, labangso abangke ban nangji pu alam thita itum isi a-resolution ta ke-enlo. Lasi halabangso tame, ador kijum kiri pu amat, halabang ta pathir pon ga chokche ji neli pudam abangke. Lasi labangso poho aphuthak. Lapen itum ako dolo arlosomar aphan, ningsopimar aphan keman nangji, labangso karvak nangji apoho pu alam thita itum dolo. Halaso abangke pachethangpik nanglang, kachini nanglang, do nangji, kali li pu nangke, pani si het dak lamen amei along kedun tame, alohi atum aphanta, hak kala, itum kepanong tang, arlosomar aphan karvak nangji pu, kachini ponlo, arvak dam parang parung ta theklonglo. Alangli ahin pen bidi sore nangpidun apot, Karbi Jutang Asong ahin pen alangliphan aling nangpi-an abidi dengponlo lapen alangliphan kachoro pajirlo. Si non puthot ilitum arjulonang, ilitum along nangchetongdun kachophapon Karbi Anglong arat atum kachiki klong lapen pini Karbi Anglong chot kali, pini Karbi Anglong nangtang kedo Karbi atum an aphan tame alangli kepangrumpon un ajakong kedo. Anparta pini Karbi People Soul mane Taralangso Jutang Aklam along pini arje abolon nanglar phak an. Pini dak abangke pini Taralangso abangke Karbi Jutang ahemtunpi puchot kalilo. Pirthe adang amonit nangkejui kelang kevang. Arni ta angkun chimime. Lapu-an nangkapaman along nang alangli keklem kechepaduk nangpen abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai aphan alangli ahin pen jumesen jumesen alam lapen Karbi arat aphan akenangsot alamthe aputhak lamthe kepathan ponji aphan ili menchuni pon. Kep Chomaipi Karbi Jutang Asong, Karbi Cultural Society, Tiripi Amei, laso nithom atumi pensi kechenglo, nithom pini penap. Lasi pini abangke kechengsi arni laso amei along mei chari ponbom Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Asong Tiripi ameiphu ilitum kachinghon-nei ning kachethe-nei Chandra Sing Kro akehai pen laso amei along nangchetongdunthu Dumra Karbi, Karbi Recho, Dumra Karbi Recho, Holiram, Holising Ronghang akehai, lapen ke nangchetongdun manpeng alohi abarim konchunbang KCS Tiripi Sing Kro akehai, meiphu Chandrakanta Terang akehai, alangli ke lunsepo ta lunsepo iklo. Lapen anparta me ilitum along nangchetongdunthu abarim Tiripi ameiphu mate tokbang ilitum kachinghon-nei Doctor Dhorom Sing Teron akehai, Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture EM Surjya Rongphar akehai, abarim akonchunbang Soi Rongpi akehai, Sanjoy Killing akehai pen danglok dak nangchetongdunthu Karbi Cultural Society Tiripi dun meiphu Humsing Bey akehai pen chenglok, lapen ke Tiripi Karbi Jutang Asong akonchunbang ilitum kachinghon-nei Bidya Sing Rongpi akehai pen danglok dak pini kachophapon manpeng alohi kedo-an, lapen anparta me dak havar amei pen nangkachetongdun havar 30 ra, 34 Laso amaiphu pen chenglok konchunbang lapen kacherapdun abangphu bangphi kedo-an lapen ke Karbi Cultural Society along kacherapdun abangphu bangphi kedo-an. Aphrangsi ingdeng kep General Conference mate Karbi Cultural Society tiripi laso neliphan pini kangpu amei along nangkehang apot neli tiripi amaiphu Chandra Sing Kro akehai pen danglok konchunbang Bidya Sing Rongpi akehai lapen tiripi abangphu bangphi atum an ning aklong pen suri suri akardom pajirlo, kardom. Neli lam kethan nangji asai angdeng ke avelo, kangpu amei chot apot, athe nanglitum si pini penap ke nangtum kopi pisi tiripi atum keklem kedam la ningkan kep angbong lahai tame nangtum along ladak tokjir pen nangtum along ta neliphan ta nangpi, nangpen nanglitum along an ta dak do-etlo. Laso ateng nangsi nangtum chingvai ponpo. Lasi Karbi Cultural Society alam aphurkimo alam ke mohet Sing Kro akehai ta thanlo. Ilitum choro roi te one ba chekimo ver nangji lake pirthe arni dolo pu pen ke ilitum Karbi atum ta khei kangthim, Karbi atum ta emethang ajutang jubat pen chenglok, elam eki pen chenglok, ilun itomo chokplang pusi ilitum aphan ta, Karbi atum aphan ta ilitum aphan nanghok ponlo, ilitum ke dak ke Sixth Schedule District pulo. Lasi ilitum apindeng sumpot, ilitum ajutang jubat, lahai abang virvedet nangji, ilitum alun tomo, lahai abang virvedet nangji pu matha parsik si ilitum kachinghon-ai, Roy Enghi akehai, lapen Sona Sing Terang akehai atum, Lunse Timung akehai atum amahang patheklo. Lake lapen ke Karbi Riso Nimso Rong Aje tame ilitum katalon Diphu Rongnihang along Karbi Club pen ilitum aphan nangcheng ponlo. Party dhorom chipupe pin pen, song chejongje pin pen, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon Karbi Club along Rongnihang pen nangcheng ponsi vangbom vangbom pen Sertalin an ilitum archo ponlonglo. Lapen ke pining abang ke lake Sertalin aningkan asengkan Karbi Riso Nimso Rong Aje laso arnisi ilitum hok ponlo. Lapen ke ladak elongvet larvoivedet nangji. Je ilitum along kaprek kaprek adim bidamde le Karbi People Hall Taralangso along le piponvet nang pu kamatha abangphu atum aphan ilitum choro roi te one Doctor Jayanta Rongpi akehai, lapen apar tame karlitang Doctor Sarsing Terang akehai atum, ba alanglitum along kacherapdun abangphu bangphi atum matha parsik si dak Karbi People Hall Taralangso alongsi ningkan esek Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon daksi bipon vang. Tia angbong abang ke isi a-politics kachetonte pen ajok jutang anta kachethak ason theklong loklo. Karbi lo kacharli asong KSA kachethak ason thakthak si Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon latame kachithi ason mate kachethak ason thekdun longlo. Isi abang ke Karbi Jutang Chingthur Amei lata dokok iklo. Lapen isi abang ke ako Diphu along katalon, hala Diphu kapathu aklam along, KASA Stadium along, hadak katalon, hadak ta Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, lapen dak Taralangso Karbi People Hall along katalon, lata thekdun longlo, ilitum mek hini pen thekdun longlo. Lasi Chandra Sing Kro akehai aphan ilitum choro roi te one tiripi Karbi Cultural Society amaiphu pen chingvai pen, lapen ke EM Surjya Rongphar akehai aphan neli pingkhat pen, Je Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ke isivet si keme. Je anuttin asong atum talon jam ba laso kachethak dokok pulote charso chelangno remji pu nelitum chingvai chingsai pensi isi Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon Karbi People Hall Taralangso alongsi biponvet asonsi ilitum theklonglo. Lapen momo tame laso ajutang abangke Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon abangke Karbi People Hall Taralangso alongsi daksi ilitum talonver nangji pusi neli nangtum aphanta chiningriji pini kangpu amei along. Lapen ke aphrang phrang CM man olodak ta matha krang tahailo. Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen je dak budget along hokpon lor pen dak thapon pepinlang. Alangtum ta matha krang tahailo. Je neli munthilo je dak Karbi Anglong Autonomous Council ke ilitum Sixth Schedule Autonomous Council kachelong ke je Karbi atum ta methang ajutang jubat ba methang ilam iki pen chenglok epindeng sumpot chokplang pusi ilitum ho British ahut pen tame ilitum areng elo din ahut pen ta ilitum aphan ke dak ke Karbi atum aphan ta ilitum aphan latum ta isi akhei kangthim pu nangkehokpon. Lasi laso neli ta matha parsik si je dak Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan isi katalon aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh pho thapon pen non vangbom vangbom pen kuti isi lo. Lapen ke neli mathalang je ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen budget along thaponlo, ingdangbom pen kuti isi lo, ta state government asor tame ilitum aphan nangchini nangji lapen pa-recognize nangji pu Chief Minister aphan aphong aphong chiningri pen chu abangke dak Sertalin laso katalon along abangke dak abangke alangliphan pangdak pondetlo. Je Assam government pen tame Art and Culture a-department, Cultural Affairs a-department pen je Karbi Youth Festival ningkan isi katalon aphan kuti isi dak budget along hokpon lor pen thapponlo. Lapen pining tame non prapjin pen ilitum laso tangka tame state government pen nangke-release ji aphansi ceiling ta, ha? Na, kita kuti thom. Oh, state government pen ke kuti kethom. Lapen ceiling ta, ceiling aphan ta non pathailo, lapen prapjin pen laso tangka tame nang-release pen Karbi Cultural Society TDP aphansi hodai vetpo, lapen ke 1 crore plus 3, 4. Bukan saya Richard dia bon malah. Jadi ke izin Pak, main masuk lah. Lasi neli kamatha ateng ke TDP atum pen chingvai pen Karbi Youth Festival, mate Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ningkan isi laso katalon along Assam calendar along tame dak holiday nangpipiji aphansi neli bor-iponbom. Lasi TDP atum pen ta chingvaipo, tokjir pen pilo pulote state government nangkroivekji, je nini kali nithom bak je Assam calendar along tame Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan isi katalon abangke all Assam ta holiday pipipon nangji. Ete ilitum Karbi atum ke inglong kedo, a-Karbi det kali thoi inglong kedo. Lasi Sonitpur pen chenglok, Tezpur pen chenglok, Biswanath pen chenglok, Bihali pen chenglok, Hojai, Nagaon penan Karbi atum chihijik jam si do. Lasi laso ningkan isi laso nangpelangdunji aphan, ba ladak nangpecherap nangpechetudunji aphan, laso Assam a-calendar along tame holiday nangpipiji aphan neli tame bor-iponpo, jongsi TDP atum jongsi tokjir pen neliphan nangpi pulote neli ta hadak onan ke state government aphan neli ta kapekroi aphan bor-iponpo. Lapen ke arnisi tame nelitum Delhi along dam, non nelitum abarim a-president lo, Tokbang lok Doctor Dhorom Sing Teron akehai nangdun, Doctor Jayanta Rongpi akehai nangdun, Elwin Teron akehai ta dam nangdun, itum common issue aputhak central government along nelitum chingki chethan dam. Lasi ladak tame nelitum la handloom and textile a-minister aphan nelitum chetong dam, MOS, central government. Lasi ladak nelitum kipu abangke je Boro atum abangke hadak ke GI tag halatum abangke klem-etlo, halatum abang klempi-etlo. Ilitum apindek sumpot. Laso kaike tame dak Karbi Anglong si longji lapen Karbi atum arideng si longji. La ilitum apoho pen chenglok, emethang Choi Hongthor pen chenglok, pini pekok, pindeng sumpot kedo-an tame Karbi akhei atum alongsi longchotji pu. Laso GI tag, laso tame Karbi Anglong aphan ta nangklempipo pusi nangchechak-etlo la tame. Along aprek kelonglelo lake. Lasi lahai asai angdeng tame klemponbomlo, lapen ke dak Karbi People Hall Taralangso along la keklem nangji asai angdeng dolang ke tangte an tame neli prapjin pen la kapetang-etji aphan bor-iponpo pusi nangtum aphan pini pangdakponlo ladak. Ningkan isi katalon aphrang aphrang un-an ke kapetangpon-etji aphan bor-iponpo. Lapen nang oh. Lapen Mandaviya. Laso minister along nelitum damlo, central a-minister. Central cabinet minister along damlo, pinpo lo pidamlo, lake ilitum a-president barim Doctor Dhorom Sing Teron akehai si nangpingkha ateng pen dak Taralangso along tame, je Karbi People Hall Taralangso along tame cultural center of excellence dak nangbipipo pusi alangli lamchak nangpilo lata. La tame ilitum central pen kelongji avar sai dopo. La tame alangli nangchechaklo, dak hoklor pen Karbi People Hall along Taralangso along dak nangbiponpo pusi alangli lamchak nangpilo. Lasi ilitum non Karbi Anglong ke kachingrum, Karbi an kachingrum, Karbi kurpho, Ejang, Krungjang, Lijang, Tungjang, Hanjang kachingrum adimlo pulote lake KCS no, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ningkan isi. Dak ke jipupepin ilitum song chejongjepin. Party jipupepin nangsi ilitum kam klem rappetlo. Lasi kevangji arni an tame ilitum party jipupepin pen, dhorom jipupepin pen, ning isipet pen eklaivet jongsi chunlo pulo, klemlo pulote, dak Karbi Riso Nimso Rong Aje, Taralangso Karbi People Hall along laso aningkanvang katalon pirthe adang along kapachethang abang ta ilitum klemponbom nangji. Athema Hornbill Festival neliphan nanghanglo, Louis Sarpo amen pen, kangpu amen neliphan nanghang. Si hadak Hornbill Festival pen dak Karbi Taralangso ke ilitum along nangchophonunde. Achiti mana nangchophonunde ilitum ke. Lasi ladak abang ke ilitum ning isipet pen, ilitum party song lapen dhorom jipupepin pen Karbi inde Karbi, laso talon rappet, klem rappetlo pulote, ardi pi rappet, eklaivet klemlo pulote, ladak kechunchedetji alam thangta ave pusi neli nangtum aphan pachiniji. Lasi nangtum pini dak ke ningkan kep aphi si isi nangtum dak tiripi laso a-conference dopo, Karbi Cultural Society, Karbi Jutang Asong, lasi nangtum ingsamjin pen, chingki chethan pen, nangtum laso asai angdeng anta kapachunji aphan neli nangtum aphan choningrisi, lapen kevangji arni ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan isi katalon along neli tame ning aklong pen nangcherap chetudunpo pu mathasi nangtum aphan kadokave aphan ta puthot neli ladak dengkep Chongmaipi Karbi Jutang Asong, Karbi Cultural Society Central Committee a-conference laso ingpuponlo pu pachinisi, neli lamthe ta ingtonikoklo, kardom. Ilitum Karbi arat ining kachethepik lapen khei ajutang jubat alam chong aphan kachinghon parpik Karbi Asongja pulo tangte non a-CEM akhei Tuliram Ronghang henlo. Si alangli ahin pen non apor akenangsot alamthe aphuthak kepaklangpon lapen bidi suri nangpidun apot alangliphan suri suri akardom pajirlo. Si non abangke mei ta kejut angdeng asonlo, non abangke meiphu alamthe. Si laso meiphu alamthe along neli piding kepin pen kami jena mantum le lahelo. Kep angdeng achong meipi tove pen nangchenglo. Kachingvai kachingsai nangji ason amung an tove pangdak-etlo. Non arni tili pen lo tangte laso aphuthak kachingvai chengponpo. Si labangso akachingvai kachingsai along kadokave Delhi kachakorte akorte ingjir atum ning chepaningding pen ahokpet akangsai, ahokpet ilitum keklem kedam labangso atovar kachelongji aphan, ahokpet ilitum Karbi akhei kerengji aphan kachethan kachimum along bangphutin tame ardi pi nangji. Lasi isi apor ahut mohet tame CEM akhei pangdakpon. Ahoklo, isi apor ahut Karbi Anglong along tomon langno pule pudamdet seta heno ne bon. Pini Karbi Lo Charli Asong nangkachethak pen chenglok, Karbi Jutang Asong nangkachethak, achet abet nangkedo alam, lake itum kadokave theklong alam. Seta halabangso apor ahut Karbi Jutang Asong Soi Rongpi pen kejapon punoi, neli pen kejapon punoi, nelitum angbong son suri akechok akechokche, akele akelele chikubir seroi pen eklaivet pavangthu chevan unlo. Laso aphi Karbi Jutang Chingthur Amei pen ako chingvai kadikrim pen aphi eklaivet nangdo pen pini arni an abangke Karbi Riso Nimso Rong Aje lapen Karbi Jutang Asong aklam along abangke isi khei kachingrum aklam abang nangman unlo. Labangke akehai Tuliram Ronghang, Surjya Rongphar pen chenglok, Sanjoy Killing, Soising Rongpi, Chandrakanta Terang atum aphan choro nangkokji. Athe halaso ahut neli inutvet kamatha, Soi Rongpi vet inutvet kamatha aphan le chingrum un-e. Si halabangso ahut pupu a-KCS asongja atum lapen lammet la Jutang Chingthur Amei along kecharipon asongja atum angbong kachingki kachethan kepatep pen ining kachikubiri seroi pen ajoksi ilitum unlo, si pini la-an angdeng nanglelo. Lasi pulo North East KCS aso ahut, thai abang lapulo, ladak KCS ini chekakdak pen mani isi KCS abang ke Indra Stadium damjuilo, ta Pongori damjuilo. Ako hadak abang ako hini chekak damthu dak amat isi ke North East manam be. Lapulo he. Aki Jutang Chingthur Amei nangdokoklo. Seta neli abang ke aki lunai abang ke ladak lo si kechohon. Dak neli kedo abang aki lunai abang. Seta ajat le punon nanglitum kadokave ahirjume pen amatsi ili song abang ke ili klaivet kelang un abang doke mepik, lasi ne kaiketa nangjiver abang ke lahelo. Kapangrum kesungkrung, ta kachingrum kejoike. KCS abang ke bang le nangpangrum kali. Netum methang si kachingrum. Soi Rongpi pen netum si kachingrum. Akol son dak thak si hala Jutang Chingthur Bidya Sing Rongpi atum pen netum si kachingrum. Bang le nangpangrum kali. Laso along non ilitum a-CEM akehai Surjya Rongphar atum ke choro ne. Konane kek panap pan lo adim an dalang atum si nangpakengdun. Lasi labang ke lahelo lake Karbi atum isi apurkimo ladak neli. Kali te chingrum ne. Lasi kevang kelang ani abang ke la-an sosi itum klempon pamelo nang, dampon pamelo nang. Lasi neli lam ningje o-elo. Puthot kadokave aphan neli ahin pen jutang o isi alam non la kangyang do apot ningje nangkok ibon. Kesung chit ahut UPDS abang ke nele pun nangrap pik. Hala abang ke tingni kerta. Isi asek ahut abang ke UPDS lapen ke nele pun nangrapdunlo. Alanglitum aphan neli kaiketa kachoro pajir, ke kachoro ponbomji. Pen mo aphi nangkachari atum ta labangso apurkimo abang ke tingni ri. Lapu-an nangji si neli lamthe ingtonikoklo. Si non abang ke puthot khei alunjir. Kadokave thurpet pen nelitum khei alunjir non nang. Laso aputhak meipi along, Karbi akhei achong meipi alongsi kacherai lo, lake khei alunjir lo pu. Laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen dengpon pen kadokave la office pen chenglok, ajat pen chenglok, ampang asong atum an setame itum mei kejut ahut labangso alun kelun pon rengji aphansi neli pen choningrilo. Lapen CEM akehai laso aputhak council along tangdak pon pulote mesen di pusi choningri ponlo lapen pini labangso amei abangke vansi kejutlo, kardom. Nelitum alangli si la nangchoningri chenglo po, nangchoningri cheng pen tame neli labangke Karbi Anglong Autonomous Council isi along choparaidet pen klem ponpo pusi neli pachini-iklo.